السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة هنحل أول passage reading في ال EST بتاع شهر 6. طبعا الباسج بيبقى شكله مختلف خالص عن اللي احنا شايفينه دلوقتي. الباسج ممكن تفتحوه معايا. أنا هحل الأسئلة وأنا عايزاكم تكونوا فاتحين الامتحان معاكم. في الشيت ده أنا حاطة كل سؤال جنبيه الأفيدنس بتاعه. الطريقة دي بتبين قد إيه إن كل سؤال في ال ESC ليه evidence معينة. طيب تعالى نبدأ ب question number 1. In lines 114 ل 123 the tone is best described as. طبعا أنا هنا حاطة من lines 114 ل 123. طيب المفروض إن إحنا هنقرأ الحتة دي، فأنا عايزاكم تاخدوا كده 2 minutes تقرأوا ال sentences دي، وانتوا بتقرأوا لازم highlight ال keywords. highlight the keywords. وطبعا in this case عندنا ال keywords هم هيكونوا ال adjectives، لأن التون بتاع ال passage أو التون بتاع السنتنس هيكون باين في الكلمات اللي الأوثر بيستخدمها. تمام. No, said she, I know you wouldn't. And then she gave him ever so gentle a pressure with her little hand and drew it back quite frightened and looked first for one instant at his face, then down at the carpet rods. I am not prepared to say that Joe's heart did not jump at this little involuntary, timid, gentle motion of the simple girl. شايفين ال pronoun this بيبين لنا إن اللي حصل دلوقتي كان little involuntary, timid و gentle motion. تمام. طيب يبقى أنا كده عملت underlining للkeywords. هبص على الأربع choices اللي عندي هنا. tense and unforgiving. كلمة unforgiving مش هتشتغل معانا، يبقى هنشيل A. unsettling معناها حاجة متوترة، بس هنا مفيش حاجة nervous أو توتر أو كده. C caring and persistent. كلمة caring يعني extra جدا، هنا مفيش حد بيكير أو أي حاجة من دول. طيب innocent and unexpected الكلام ده صح. involuntary هي شبه كلمة unexpected، و innocent زي timid و gentle. فإحنا بندور بالظبط على الكيوردز اللي إحنا عملنا لهم underlining، نختار الإجابة اللي بتوافق الكيوردز دول. طيب question number 2. هنا ال question دي question و evidence. إزاي إحنا بنحل السؤال ده؟ بإن إحنا أولا بنبص على السؤال number 2 اللي هو أول question، نقرأ ال question وبعدين بنبص على ال evidence. فأهو number 3 هي دي ال evidence اللي إحنا هنبص عليها. number 3 هيسألك what is the best evidence for the previous question. فطريقة حل السؤالين دولت إن أنت تبص على الأول على السؤال number 2 اللي هو which of the following best describes the relationship between Joe, Sadly and Rebecca. يبقى احنا عايزين نعرف ال relationship بين Joe and Rebecca. يبقى ال evidence اللي بندور عليها في number 3 لازم تكون هتتكلم عن ال relationship بتاعتهم. طيب عايزيك تقرأ كل واحدة من دولت. pause the video واقرأ كل واحدة لوحدها. طيب دلوقتي من 1 ل 4 هنا بيتكلم بس عن Joe did not visit the house and Miss Rebecca never mentioned his name. ده مش بيبين ال relationship صح؟ احنا بنتكلم على عايزين ندور على ال relationship، دي أكتر حاجة بندور عليها. طيب B the day it was on the day when Joe sadly made his second appearance. دي برضه مش بتبين أي حاجة عن ال relationship. طيب C except you Mr. Joseph. بعد كده ريبيكا قامت قالت gracious heavens but God Miss Sharp. وطبعا في هنا conversation صح؟ conversation. يبقى هنا بيبين إن في زي connection ما بين ال two characters Joe و Rebecca. آخر piece of evidence he doesn't know you so well cried Amelia. هنا أميليا هي اللي بتتكلم، ما ينفعش نختار الإجابة دي، ما ينفعش نختار الإجابة دي لأن في حد تاني هو اللي بيتكلم عن ال relationship بتاعته. إحنا عايزين نعرف ال relationship بتاعتهم. ف relationship دي
يا إما هي conversation يا إما حاجة. فمثلا ريبيكا قالت حاجة عن جو أو جو قال حاجة عن ريبيكا. تمام، يبقى C هي أحسن إجابة. فأنا كده حليت number 3 الأول. دلوقتي هرجع ل question number 2. A بتقول there is animosity between them, they are dear friends, there's a tension between them, they are strangers. تفتكروا أنهي واحدة هي اللي صح؟ dear friends غلط، صح؟ مفيش حاجة بتبين لنا إن هم friends. they are strangers لأ، هم لسه كانوا بيعملوا conversation دلوقتي. there is animosity يعني هم متضايقين من بعض، متخانقين مع بعض. لأ، في ما بينهم مشاكل. لأ، يبقى مش A، هي C. في tension يعني مش مشكلة، ما عندهمش مشكلة كبيرة، لأ عندهم بس tension يعني عندهم مثلا حد متضايق من تاني أو كده. طيب question number 4 as used in line 13 induce most nearly means. طيب induce هنا Amelia had a headache and could not go upon some social gathering to which the two young people were invited. Nothing could induce her friend to go without her. يبقى احنا بنتكلم على social gathering. social gathering دي زي party، زي عزومة معينة، زي حفلة. يبقى two people were invited. Nothing could induce her friend to go without her. يعني مفيش حاجة أقنعت صاحبتها إن هي تروح من غيرها. يبقى induce معناها convince، صح؟ في الكونتكست دي. يبقى الإجابة الوحيدة اللي هي بتدي synonym لكلمة convince هي persuade. Number 5. According to the passage, why did Rebecca cry in line 40 to 44? برضو هنا أنا حطيت لك lines من 40 ل 44. طيب why did she cry؟ عايزك تقرأ ال evidence. pause الفيديو اقرأ ال evidence. طيب why did she cry؟ طيب الفكرة في ال EST إن لو هو بيسألك على حاجة معينة حصلت لازم دايما أو بيسألك ليه الحاجة دي حصلت، لازم إن أنت تقرأ فين الموضوع ده حصل وتقرأ بعديه. أهم حاجة تقرأ بعديه، لأن ال reason أو ليه حصل كده دايما بيتكتب بعد الحدث نفسه. طيب هنا احنا بنتكلم على cry، فهنا السنتنس دي هي اللي بتتكلم على burst into tears. طيب لو قرأنا شوية بعديها هنلاقي إن بيتقال هنا إيه you know her father was our drawing master. يبقى هي إيه تذكرت أبوها. يبقى Joe Sedley was coming to visit. لأ. random bursts of emotion. لأ. إحنا عايزين حاجة ليها علاقة بباباها her father. طيب C بتقول she recalled her father. صح. she remembered her father. she would be leaving Amelia that week. ملهاش علاقة. يبقى هي C. طيب number 6. Rebecca's relationship with her father is best similar to what? her father. ازاي هنلاقي الإيفيدنس للسؤال ده؟ هندور في الباسج، هتعمل سكان في الباسج على كلمة her father، لأن واضح جدا إن her father it was mentioned only مثلا 1 or 2 times in the passage. يبقى هتدور هتعمل سكان في الباسج عن كلمة her father. طيب أنا عملت سكان ولقيت الإيفيدنس دي. Please take some minutes to read the piece of evidence. طيب her relationship with her father. لو قرأت الحتة دي هتلاقي Rebecca remembers the drawing and her father working at it, and the thought of it came upon her rather suddenly. يبقى she remembers her father and she remembers the drawings of her father. يعني أبوها كان بيرسم حاجات. طيب the relationship is best similar to what? هنا بيقول a bird fallen out of its nest saved by its mother. Rebecca was not saved يعني ما كانش في حاجة، يعني ما فيش إن هي كانت مثلا عندها مشكلة وحد ساعدها أو كده لأ. طيب B an orphaned tailor who has sentimentally kept his late father equipment. دي تنفع صح. paintings لما remembers the drawings in the paintings. طيب برضو لما قال he did not touch them he only mounted them. طيب an apple that has fallen early غلط. an orphan who has never known his or her parents طبعا غلط. ريبيكا عارفة باباها كان بيعمل ايه وكانت بتحبه. طيب 7 as used in line 97 define most near means. دي تاني سؤال vocabulary. هنعمل ايه؟ هنقرأ الكونتكست بتاع الكلمة.
I defy anybody not to be good to you, my dear, said her mother. يعني مامتها بتقول لها I defy anyone not to be good to you. يبقى معناها إيه؟ هل معناها escape؟ I escape anybody؟ لأ. I violate anybody؟ لأ. I frustrate anybody؟ برضه لأ. I challenge يعني مين يجرؤ إن هو يضايقك أو ما يكونش كويس ليكي. تاني عندنا question و evidence. تمام؟ طيب which of the following best describes Rebecca's character؟ يبقى أنا أولا هقرأ. أنا عارفة دلوقتي إن أنا هدور على Rebecca's character. هبص على evidence في question اللي بعديها. هبص على كل piece of evidence. هشوف أني واحدة من ال evidence تتكلم عن ال character. تمام؟ عايزك تقرأ A, B, C, and D. تمام؟ طيب دلوقتي نبص على A. A بتقول she interested Mrs. Ling. طيب في A عندنا keywords صح؟ محتاجين نعمل underline keywords. الkeywords هنا بتقول إيه؟ She apologized to the lady with such sweetness and humility, and the servants' hall was almost as charmed with her. كل الكلمات دي بتبين Rebecca's character صح؟ She apologized, she was sweet, she's humble, and she charms people. طيب نبص على B. فين the keywords burst into tears. Does this characterize Rebecca? لأ، دي كانت حاجة هي عملتها مرة واحدة كانت بتعيط. This does not characterize Rebecca. طيب C. Rebecca remembers the drawing, her father. دي بتبين action، دي حاجة حصلت، ده event حصل، بس ده مش بيبين أي حاجة عن الكاركتر. الكاركتر بتاع ال characterization of a single person محتاجة مثلا description of him, adjectives صح؟ كل الكلام ده بيساعدنا إن احنا نعمل characterization لريبيكا. دي I shall take care how I let you choose for me another time. I didn't think men were fond of putting harmless girls into bed. الإيفيدنس دي بتتكلم عن حاجة تانية خالص، موضوع تاني خالص، مش عن الكاركتر بتاع ريبيكا. يبقى دلوقتي احنا اتفقنا إن A هي الإجابة الصح. A بقى بتقول إيه عشان نفتكر تاني؟ She apologized. She was sweet, humble. طيب يبقى stubborn and unwavering لأ. emotional and constantly distraught لأ. condescending and overbearing. condescending معناها بيبص للناس يعني بيستقل الناس التانية، دي غلط. good natured and appeals to all. good natured يعني حد كويس و appeals to all يعني كل الناس بيحبوها. طيب آخر سؤال في الباسج lines 115 119. what can best be deduced from Rebecca's reaction. فهنقرأ من lines 115 ل 119. إيه اللي حصل؟ إيه اللي هي أصلا عملته؟ she put some pressure with her hand. She drew it back, frightened, and looked first in one instant at his face and then down at the carpet rods. And his heart did not jump as at this involuntary, timid, and gentle motion. يبقى هي عملت إيه؟ She put her hand on his hand and then she drew it back quite frightened. يعني أكن as if she was surprised. اتخضت من اللي هي عملته. طيب Rebecca did not like to entertain Joe sadly. ما فيش حاجة بتتكلم عن entertainment. Rebecca was embarrassed. في حاجة تبين إن هي embarrassed؟ لأ. لازم كل إجابة يكون ليها evidence موجودة في الباسج. طيب B. Rebecca forgot she was speaking to Joe sadly. هل في حاجة بتبين إن هي she forgot anything؟ لأ. طيب A. Rebecca was worried about Joe Sedley's reaction to her forwardness. أيوة she was worried, she was frightened صح؟ يعني هي when she put her hand on his hand she drew it back quickly, quite frightened. يبقى هي A. ما تنسوش تعملوا لايك شير وسبسكرايب للفيديو.